But a yiɣisina ti o dɔɣi bia ka o gba mali ti paai saha shɛli di bi niŋ advice bee di bi saɣi ti ni bia maa tooi bɔhi ya polo ka bi niŋdi family planning, wula ka n yɛn niŋ ka dɔɣi na bi kanna amaa ka dabba laɣindi ma. Zuŋɔ family planning maa pam beni, di chɛmi ka bihi maa kpe yɔɣu because bi zaŋ o chaŋ ti niŋ o family planning. To laa saha maa nɔ ka o dabba kaman dabba boro o shɛhi o toon kanna because o mi ni kaman bɛ ni niŋ ma binshɛɣu ŋɔ bɛ zaŋ dabba tuuli yi zaŋ ma dɔni n bɛn dɔɣi. To dabba tuuli mi zaŋ o dɔni ka o bɛn dɔɣi o maa, di gba malila din gba ni nahindi o nahindi shɛli ka pumpɔŋɔ tooni na so ni tooi bɛn ti paagi saha shɛli ka di zami doo m-payi na ni o ti bo o ka o chaŋ ka di nyɛla kpe ka di be. So mi bɛni bɛ ma lahi bɔri ni bɛ zaŋ niŋ a shɛli polo bee yi yili naagi a ni tooi mo dɔɣim maa.